Зӕлинӕ, де зӕр хуарз, арфӕ дин кӕнун ачи боннӕмӕ ке саккаг кодтай ма ке рбацудтӕн нӕ студимӕ, уой фӕдбӕл. Де зӕр хорз, Люда. Ӕрӕги республикӕмӕ балчи иссудӕй Уӕрӕсей финсгути Цӕдеси бӕрнон секретарь Николай Иванов. Сӕйраг темитӕй еу адтӕй ӕртиккаг фестивали Ирон фӕндури кой. Афтӕ у. Ӕрӕджы Николай Федорович ам уыди ӕмӕ нӕ фысджытимӕ уыди ахӕм ӕмбырд. Уым ныхасгонд ӕрмӕст фестивалы кой нӕ уыди, фӕлӕ ма ӕрцыдӕр фарстатӕ, нӕ фысджыты цӕдисмӕ цы фарстатӕ уыди, уыдон дӕр уым лыггонд ӕрцыдысты. Дӕхӕдӕг дӕр дзы уыдтӕ уыцы ӕмбырды. Ӕмӕ уым Николай Федорович загъта нӕ фестивалы тыххӕй. Радзырдта, куыд ахсджиаг фестиваль у, цы стыр хорздзинӕдтӕ хӕссы ӕрмӕст ирон литературӕйы нӕ, фӕлӕ афтӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы литературӕйӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ уыцы фестивалы фӕлгӕты ирон фысджыты ӕмдзӕвгӕтӕ тӕлмац кӕнынц уырыссаг ӕвзагмӕ, ӕмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрмӕст ирон ӕвзагмӕ нӕ хӕссы хорздзинад, фӕлӕ ма уырыссаг ӕвзаг дӕр парахат кӕны курдиатджын фысджыты ӕмдзӕвгӕтӕй. Ӕмӕ уый фӕстӕ ма мах Николай Федоровичимӕ ацыдыстӕм Хуссар Ирыстонмӕ, цалдӕр аздыстӕм нӕ фысджыты цӕдисы сӕргълӕууӕгимӕ Борис Рожденович Хозиев ӕмӕ нӕ правленийы уӕнг Цӕриаты Валериимӕ. Ӕмӕ уым дӕр Николай Федорович сӕмбӕлди Хуссар Ирыстоны фысджыты цӕдисимӕ ӕмӕ уым дӕр аныхас кодтам. Фӕлӕ мӕн фӕнды зӕгъын, махӕн ацы фестиваль ацы аз ӕндӕрхуызон цӕмӕ уыдзӕни ӕмӕ вазыгджындӕр цӕмӕ уыдзӕни, уымӕн ӕмӕ йе рдыууӕ аз дӕргъы нӕ фестиваль цыди, нӕ, дӕхӕдӕг дӕр ӕй зоныс, ӕртӕ ӕртыккаг хатт хъуамӕ уа, фӕлӕ йӕ ацы аз кӕнӕм мах Хуссар Ирыстонимӕ иумӕ. Ӕркӕд дыууӕ азы ӕрмӕстдӕр мах кодтам, мах Цӕгат Ирыстоны фысджыты цӕдис, уӕд ир уыдзӕни нӕ иумӕйаг фестиваль, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст у, уый тыххӕй ма мах стӕм иу адӕмӕн, иу литературӕ ис, хъуамӕ иумӕ архайӕм. Николай Иванов уотӕ загъта, анзӕй анзмӕ цӕмӕдессагдӕр кӕнуй фестиваль, фулдӕр адӕм си фӕндуй архайун. Куд зонун, уотемӕй эксперттӕ фӕббӕрӕг кодтонцӕ уой иннети хсӕн. Уой уӕлӕмхасӕн ба ма ачи анз бахастонцӕ хецӕн унаффӕ, фенхус ин кӕнонцӕ ӕхцай дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый у стыр ӕнтыстдзинад нӕ фестивалӕн, стӕй нӕ ирон литературӕйӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕрӕппӕт дӕхӕдӕг куыд зӕгъыс, афтӕмӕй ӕппӕт Уӕрӕсейы ӕрмӕст цыппар фестивалӕн хцайы фӕрӕзтӕй ӕххуыс кӕндзысты. Иу дзы мах фестиваль. Афтӕмӕй иу-иу фестивальтӕ дӕсгай, ссӕдзгай азтӕ цӕуынц. Ир мӕнӕ зӕгъӕм, фестиваль «Белые журавли» Дагестаны. Цалмӕ цал аз цӕуы. Ир махӕн та бынтон ног фестиваль у, фӕлӕ йӕ афтӕ хорзӕй йӕхи равдыста, афтӕ рӕсугъд, мӕ афтӕ бирӕ бауарзтой, чи архайы немӕ, чи кусы немӕ, уыдон дӕр мӕ ардыгӕй ахӕм зӕрдӕрайӕ ацӕуынц, мӕ ирон поэтты сфӕлдыстад сӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг цӕуы, мӕ уый дӕр Уӕрӕсе фысджыты цӕдисы хицауад федтой ӕмӕ йын ахӕм аргъ скодтой. Мӕ мах дӕр уыцы уац куы фехъуыстам, уӕд тынг бацин кодтам. Ӕхцӕуӕн адтӕй махӕн дӕр. Тынг ӕхсызгон. Стӕй мӕнӕ куыд зӕгъыс, афтӕмӕй бирӕ тӕлмацгӕнджытӕ Уӕрӕсейы цас бирӕ хорз тӕлмацгӕнджытӕ ӕмӕ алкӕй дӕр сӕ фылдӕры зонгӕ кӕимӕ дӕн, кӕд иннӕты дӕр фӕнды, фӕлӕ сӕ нӕ зонын, уыдон иууылдӕр тырнынц нӕ фестивалы, цӕмӕй архайой. Куыд ӕрмӕст архайджытӕ нӕ, фӕлӕ куыд тӕлмацгӕнджытӕ ирон литературӕйӕн, уымӕн ӕмӕ ирон литературӕ кӕддӕриддӕр уыди йӕ хорз фысджытӕй хъуыстгонд. Нӕ, махмӕ цы классик, цы диссаджы классиктӕ уыдис, мӕ ныр дӕр Хуыцауӕн табу, бирӕтӕ дзы нырма нӕ фарсмӕ сты. Ӕмӕ афтӕ рауади, мӕ мӕнӕ Советон Цӕдис куы фехӕлди, уый фӕстӕ куыддӕр афтӕ фысджыты цӕдис дӕр нӕ фӕкъуылымпы дӕр зындзинӕдтӕ алкӕйы алы дӕсныйад дӕр ӕцӕгӕн дӕр зындзинӕдтӕ уыди, ӕмӕ махӕн дӕр нӕ фысджыты цӕдис уыцы зындзинӕдтимӕ сымбӕлди, фӕлӕ йӕ сӕрты ахызти. Ӕмӕ ныр фӕстӕмӕ уыцы хорз традици кӕй хонынц, цӕмӕй кӕрӕдзийы тӕлмац кӕнӕм, ӕмӕ уымӕй цӕмӕй стыр ӕвӕрӕн хӕссӕм кӕрӕдзийы литературӕмӕ дӕр. Уый ӕрмӕст уырыссаг литературӕйы кой нӕ кӕн, махмӕ архайӕм нӕ сыхӕгты республикӕтимӕ. Уыдонимӕ дӕр кӕрӕдзийы ӕмдзӕвгӕтӕ тӕлмац кӕнӕм, кӕрӕдзийы сфӕлдыстад парахат кӕнӕм нӕхи взӕгтыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр хорз хъуыддаг у. Поэзийӕн йӕ бон бирӕ у. Поэзийӕн йӕ бон у дыууӕ сыхагӕй лымӕнтӕ саразын, дыууӕ республикӕйы кӕрӕдзи бауарзын кӕнын. Ӕмӕ мах дӕр ууыл кусӕм. Ӕмӕ нӕ сӕйраг хӕс у, йӕ фестиваль дӕр йӕ сӕйраг хӕс ахӕм у, Ӕмӕ ир бирӕ хатты фӕдзурынц, мӕнӕ ирон ӕвзаг Елхоттӕй дарддӕр никӕй хъӕуы. Хъӕуы Елхоттӕй дарддӕр нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсе адӕмы дӕр хъӕуы, Уӕрӕсейы фысджыты. Мӕ махӕн нӕ сӕйраг нысан у, цӕмӕй Ирыстоны курдиатджын фысджыты сфӕлдыстад апарахат кӕнӕм ӕгас Уӕрӕсейы дӕр. Ӕхцайы фӕрӕзты кой дзы ничи кӕны ӕппындӕр, кӕнынц сӕ куыст лӕварӕй. Ер, Людӕ, дӕхӕдӕг ма хъуыды кӕн, ер алы адӕймаг дӕр цы тыхст вӕййы, нӕ, йӕхӕдӕг дӕр. Ӕртӕккӕ бирӕтӕ никӕмӕ ис рӕстӕг, нӕ, уӕлдай рӕстӕг, цӕмӕй йӕ исты хсӕнадон хъуыддӕгтыл хардз кӕнай. Фӕлӕ уыдон та алчидӕр сӕ кӕмдӕр кусы, алчидӕр дзы у зындгонд поэт, зындгонд фыссӕг. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ фарсмӕ ӕрлӕудысты ӕмӕ сӕ рӕстӕг хардз кӕнынц нӕ фестивалыл, нӕ поэттыл. Ӕмӕ ма иу хатт зӕгъын, стыр бузныг сын уыцы адӕмӕн, уымӕн ӕмӕ иу адӕймагӕн йӕ бон бирӕ цыдӕртӕ скӕнын нӕ вӕййы. Хъуыдытӕ, хорз хъуыдытӕ бирӕ вӕййы адӕймагмӕ, фӕлӕ йӕ фарсмӕ куы нӕ рлӕууой ӕмцӕдисонтӕ, дӕ хъуыддӕгты разы чи у ӕмӕ дын чи баххуыс кӕна ӕмӕ ӕмзӕрдиуӕг чи уа дӕуӕн, ахӕмтӕ куы нӕ ссарай, адӕймагмӕ бирӕ хорз хъуыдытӕ райгуыры. Фӕлӕ ахӕм хорз адӕм дӕ фарсмӕ куы рлӕууой, уӕд алы хорз хъуыдыйӕн дӕр ис, цӕмӕй хъуыддаг рауайа. Ӕмӕ мах дӕр ууыл кусӕм. Зӕлинӕ, ачи кӕд кӕнунмӕ гъаветӕ уӕ бӕрӕгбон? Ацы аз уыдзӕни октябры Хетӕгкаты Къостайы гуырӕнбонмӕ йӕ снысан кодта. Мах дӕр цӕмӕй йӕ гуырӕнбон уыцы бӕттӕн бахауа, райдайдзӕн 12 октябры ӕмӕ фӕуыдзӕн 16 октябры. Ӕмӕ уыцы цалдӕр боны, ӕртӕ боны нӕ пълан дӕр цӕттӕ у. Уыдзӕн нӕм цалдӕр презентацийы. Ӕртӕ боны афтӕ тынг бирӕ фӕкусдзыстӕм, уый тыххӕй ма нын ис цалдӕр презентацийы чингуытӕ. Уыдон уыцы фестивалы фӕлгӕты презентацигонд цӕудзысты. Фыццаг уыдзӕни ирон поэтты антологи. Нӕ классиктӕ уырдӕм бахаудысты. Фӕйнӕ 20 ӕмдзӕвгӕйы райстам алы автортӕй. Уыдон сты Джыккайты Шамил, Козаты Хсар, Ходты Камал, Хостыхъоты Зина, Уалыты Лаврент, Хӕмыцаты Албег ӕмӕ ма бирӕ сты иу 15-ы бӕрц. Ӕмӕ йе мӕнӕ куыст цӕуы, дӕлрӕнхъон тӕлмацтӕ сын скодтам, арвыстам ӕмӕ дзы бирӕтӕ сӕ куыст сарӕзтой, ратӕлмац кодтой. Ой, уыдзӕни сӕйраг чиныг, уыцы антологи. Йе рдыккаг чиныг та уыдзӕни Николай Федорович, у йӕхӕдӕг диссаджы дзӕбӕх фыссӕг. Мӕнӕн ис ахӕм радзырд «Пока играет флейточка». Ӕмӕ ацы аз у Николай Федоровичӕн йӕ юбилейон аз. Ӕмӕ мах дӕр афтӕ нӕ фысджыты цӕдисимӕ сфӕнд кодтам ратӕлмац кӕносы радзырд йӕ юбилеймӕ дӕр, стӕй нӕм хорз цӕстӕй кӕй кӕсы, мӕн афтӕ кӕй ӕххуыс кӕны, мӕ нӕ фарсмӕ кӕй лӕууы, уымӕн стыр бузныг мэр сфӕлдыстадон адӕймагӕн йӕ хӕс хъуамӕ цӕмӕй бафидай. Нӕ, ӕрмӕстдӕр ын сфӕлдыстадон лӕвар куы скӕнай, уӕд мӕ гӕсгӕ фыссӕгӕн чиныгӕй хуыздӕр лӕвар ницы уыдзӕни. Ӕмӕ йын уыцы «Пока играет флейточка» ратӕлмац кодта Цомартаты Изӕтбег, цӕттӕ у, диссаджы дзӕбӕх тӕлмац. Ӕмӕ иу чиныг уый уыдзӕни, уый дӕр скӕндзыстӕм презентаци. Иу та ма Нина Попова, уый та у Николай Федоровичы хӕдивӕг, уый та у зындгонд поэт, уый дӕр у не стыр хӕлар, тынг нын ӕххуыс кӕны. Ӕмӕ йӕ поэтикон чиныг уый та тӕлмац кӕнын мӕхӕдӕг куыст хорз цӕуы, уый тыххӕй ма Нина Попова йӕхӕдӕг у тынг ахӕм рӕдау адӕймаг, нӕ? Мӕ йе мдзӕвгӕтӕй афтӕ мӕнӕ дон куыд раивыл ӕмӕ куыд фӕкӕлы, афтӕ ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕ фыссы. Ӕмӕ йын сӕ ӕнцон тӕлмацгӕнӕн у, стӕй ма адӕймаджы зӕрдӕйы куы уарзай, уӕд ын йе мдзӕвгӕтӕ дӕр ӕхцонӕй тӕлмац кӕндзынӕ. Ома мӕхӕдӕг дӕр ӕй бирӕ уарзын уыцы адӕймаджы. Йӕ иу чиныг ма уыцы презентаци скӕндзыстӕм. Уымӕй уӕлдай ма Хуссар Ирыстонмӕ дӕр ацӕудзыстӕм. Иу бон Хуссар Ирыстоны уыдзӕни нӕ фестиваль. Иуылдӕр нӕ фысджытӕ, нӕ тӕлмацгӕнджытӕ хъуамӕ уырдӕм ацӕуой. Мӕнӕ нӕ загътон, нӕ сыхаг республикӕтимӕ дӕр хорз кусӕм. Презентаци уыдзӕни Цӕцӕны фысджыты цӕдисы сӕрдары чиныг «Афоризмтӕ». Стержень афтӕ уырыссагау, йӕ ном афтӕ уырыссагау у. Ӕмӕ уыцы афоризмтӕ ратӕлмац кодта Цӕриаты Валери, ӕмӕ уый дӕр рауадздзыстӕм афтӕ хицӕн чиныгӕй. Иу чиныг ма та уый уыдзӕни. Нырма мӕнӕ ахӕм нӕ пълӕнттӕ. Ӕнцон нӕй фестиваль аразун кӕм фенхус кӕнай, уӕхе ку фӕццӕттӕ кӕнетӕ, уӕд? Хорз адӕм бирӕ ис, алчидӕр ӕй зоны, нӕ фестивалы нӕ фарсмӕ чи лӕууы, хъыгагӕн дзы ӕхцайы фӕрӕзтӕ ницы ис, фӕлӕ йе не мбӕлттӕ, не рдхӕрдтӕ, йе Пагӕты Фатимӕйы кой мӕ бон скӕнын, цӕмӕй йӕ кой ма скӕнон, уымӕн гӕнӕн нӕй, уый тыххӕй мӕ уыцы адӕймаг алкӕм дӕр, алы хатт дӕр нӕ фарсмӕ фӕлӕууы, цыфӕнды дӕр ын куы бабар кӕнай, цыфӕнды куыст дӕр ын йӕ кой куы скӕнай, уӕддӕр зӕгъдзӕни, цӕуыл тыхсыс, сараздзыстӕм. Ер Годжысаты Георги дӕр ер мӕнӕ дӕлрӕнхъон тӕлмацтӕ кӕнынмӕ ххуыс кӕны. Ер Хуссар Ирыстон дӕр Плиты Инал. Кӕмӕ бадзурын, уыдонӕй нӕ ничима загъта. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр хорз ӕвдисӕн у, иудзинад нӕм кӕй ис, ӕмӕ нӕ зӕрдӕтӕ кӕй риссынц нӕ ирон литературӕйыл. Нӕ ирон ӕвзагыл ӕмӕ иумӕ кӕй архайӕм. Мӕхӕдӕг дӕр тӕлмац кӕнын, ӕрнӕ тӕлмацгӕнджытимӕ дӕр ӕз фӕдзурын, фылдӕр фӕныхас кӕнын. Техникон хъуыддӕгтӕ та иуылдӕр кӕны Цӕриаты Валери. Ой, куы нӕ уыдаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, фестиваль дӕр нӕ уыдаид, уый тыххӕй ма ӕрмӕст сфӕлдыстады уӕлдай ма дзы бирӕ цыдӕртӕ вӕййы, ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ дӕр хъуамӕ исчи йӕхиуыл йӕхимӕ райса уыцы хӕс мӕ сӕ архайа. Ӕмӕ хосы адӕмӕн, кӕд дзы кӕйдӕрты нӕ ранымадтон, уӕд мын бахатыр кӕнӕн, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ цӕуылдӕр хъуыды дӕр не ркӕндзынӕн, фӕлӕ сын стыр бузныг, нӕ фарсмӕ чи лӕууы, стӕй ӕз бирӕ хӕттыты фӕзӕгъын, кӕд нӕхӕдӕг искӕмӕ нӕ бадзурӕм, уӕддӕр ӕфсӕрмы фӕкӕнӕм, цӕмӕй адӕймаг йӕ хабӕрттӕ йӕ цӕмӕй нӕ фестивалы рдӕм ма здӕхӕм. Фӕлӕ кӕд искӕй фӕнды нӕ фарсмӕ рлӕууын, мах се ппӕтӕн дӕр уыдзыстӕм арфӕйаг ӕмӕ сын бузныг зӕгъдзыстӕм. Зӕринӕ, фӕндуй ма бафӕрсун, фестивали ка фӕархайуй, уони туххӕй, кӕцӕйти цӕунцӕ, уобӕл дӕр ку радзорианӕ. Ой, Люда, ма кӕцӕй не ссӕуынц? Ер ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейӕ. Ер нын айразмӕ цы фестиваль уыди, уым архайдтой Мурманск, Челябинск, Екатеринбург, Астрахань, Мӕскуыйӕ, Липецкӕй, алырдыгӕй адӕймаг цӕуы. Ер афтӕ кӕкӕсы, кӕцӕй сты нӕ тӕлмацгӕнджытӕ, зӕгъын, цы диссаг у. Ер ма мах гыццыл раздӕр иу мӕй размӕ уыдыстӕм, Уралы уыдыстӕм. Уырдӕм дӕр нӕ ахуыдтой. Ер Махӕн не стыр хӕлар у Нина Александровна Ягодинцева, уый у Челябинскӕй профессор у йӕхӕдӕг, зындгонд поэтмӕ тӕлмацгӕнӕг ӕмӕ цалдӕр азы дӕргъы махимӕ ис, мӕнӕ нӕ фысджыты тӕлмац кӕны. Ӕмӕ нӕ уый ахуыдта уырдӕм, цӕмӕй презентацитӕ скӕнӕм. Мӕнӕ ивгъуыд аз цы чингуытӕ рауагътам, уыцы чингуытӕ ном скодтам презентаци Челябинскы, стӕй ма сын скодтам презентаци Екатеринбургы. Уым та цӕры Андрей Петрович Расторгуев, уый дӕр у нӕ хорз хӕлар. Нӕ чиныг куы уагътам Джыккайты Шамилы уацмыстӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ тӕлмацӕй уырыссаг ӕвзагмӕ, уӕд уый уыдис сӕ редактор. Мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыдысты, ӕмӕ ма йӕхӕдӕг иу чиныг ратӕлмац кодта ӕнӕхъӕнӕй. Ахъуыды кӕн, цы стыр куыст бакодта. Ӕмӕ уый та нӕ Екатеринбургмӕ ахуыдта. Ӕмӕ уым дӕр сӕ чиныгдоны Белинский номыл уый уыцы чиныг ӕрцыди афтӕ презентацигонд ӕмӕ адӕм чи хъуыстой ӕмдзӕвгӕтӕм уырыссаг ӕвзагыл, уыдонӕй бирӕтӕ, хъыгагӕн, Джыккайты Шамил чи уый хъусгӕ дӕр нӕ фӕкодтой. Фӕлӕ йӕ афтӕ бадис кодтой, нӕ? Ӕмӕ сын афтӕ ӕхсызгон уыди, ахӕм мах уӕддӕр Уӕрӕсейы дӕр иу стӕм, нӕ? Ӕмӕ ер мах кӕм уыдыстӕм ӕмӕ кӕимӕ базонгӕ стӕм, уыдон сты тынг хорз адӕм. Ер Челябинскы дӕр чи цӕры, Екатеринбург, мӕнӕ афтӕ рӕдауӕй суазӕг кодтой, ахӕм хорз цӕстӕнгасӕй нӕм ракастысты. Ӕмӕ дзы цалдӕр тӕлмацгӕнӕджы уыди, ӕмӕ мӕм ӕрбацыдысты ӕмӕ загътой, мах дӕр цӕттӕ стӕм тӕлмац кӕнын. Афтӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, цы куыст кӕнӕм, уый, цы хъӕугӕ куыст кӕнӕм, уый. Уӕ фестивали программӕ хъӕбӕр цымыдесаг адтӕй. Анзӕй-анзмӕ хуӕздӕр кӕнуй инур чи фӕндтӕ ба уымӕ ес, чи пълӕнттӕ ачи анз. Ацы аз нӕ фестивалы уыдзӕни, куыд ӕй загътон, афтӕмӕй цалдӕр презентацийы. Уымӕй уӕлдай ма мах Ӕркъостайы гуырӕнбон куы уа, уӕд Нармӕ дӕр ацӕудзыстӕм. Уым дӕр хъуамӕ исты мадзал саразӕм. Ер мадзӕлттӕ арӕзт уыдзысты библиотекӕты, нӕ музейты. Ахӕм тымбыл стъӕлттӕ дӕр уыдзӕни, сфӕлдыстадон изӕртӕ дӕр уыдзӕни. Стӕй ма уымӕй уӕлдай, ӕвӕццӕгӕн ӕй ды нӕма зоныс, стӕй бирӕтӕ хъусгӕ дӕр нӕма фӕкодтой. Ацы аз мах гом кӕнӕм театр поэзийы. Ма нӕма апарахат кодтам, фӕлӕ мӕнӕ ӕрдзурӕм, мӕйы фӕстӕ дӕр ӕй афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ уыдзӕни, уӕдмӕ сцӕттӕ уыдзӕни. Не ппӕт дӕр зонӕм Мӕрзойты Тамерланӕн, куыд тынг нын ӕххуыс кӕны. Нӕ фыццаг фестиваль дӕр ӕрцыди арӕзт йӕ фӕрцы. Дыккаг фестиваль дӕр тынг бирӕ баххуыс кодта, ома ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Тамерлан куы нӕ уыдаид, уӕд ницы рауадаид. Гостиницӕ Амран ӕмӕ йӕ фарсмӕ ис ахӕм стыр бынат. Ӕмӕ уым араз ӕртӕккӕ театры поэзи, араз, зӕгъгӕ, арӕзт ӕртӕккӕ ма дзы цыдӕртӕ баззади, цыдӕр ахӕм лыстӕг хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ уыцы театры поэзи цӕттӕ уыдзӕни сценӕимӕ, рухс дӕр дзы уыдзӕни, мӕнӕ звук кӕй фӕхонынц, иуылдӕр профессионалон Хорз фадатӕй. ӕгъдауӕй. О, стӕй дзы бынӕттӕ дӕр, бирӕ бынӕттӕ дзы уыдзӕнис. Ӕрзымӕгӕй ма улдӕр хъарм кӕндзӕни, ахӕм уыдзӕни, ахӕм театры поэзийы. Ӕмӕ йыл мах стыр ныфс дарӕм, уымӕн ӕмӕ нӕ поэттӕм бирӕ уацмыстӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ алыхуызон. Ӕрмӕст поэттӕм нӕ, нӕ фысджытӕм ирон литературӕйы. Ерс адӕймаг куы кӕса ӕмдзӕвгӕ нӕ, уый иу у, фӕлӕ куы кӕсай мӕнӕ артисттӕм, уыцы ӕмдзӕвгӕ дын куы дзурой, уӕд та йӕ ӕндӕрхуызон ӕнкъарыс. Цӕстӕй цы фенай ӕмӕ хъусӕй цы фехъусай, уыдон ома зӕрдӕмӕ тынгдӕр хъарынц. Мосы театр поэзи бирӕ хорздзинад хъуамӕ ӕрхӕсса ӕмӕ дзы ӕрмӕст ирон фысджыты уацмысты не вдисдзыстӕм, фӕлӕ ма сыхаг республикӕты дӕр, Уӕрӕсейы фысджыты уацмысты дӕр афтӕ театралон хуызӕй ӕвдыст ӕрцӕудзысты. Майбыл кокосӕй кӕцыбыл архайдзӕй? Йӕ сӕргълӕууӕг уыдзӕни Цӕриаты Валери. Мах та ныххуысӕй уыдзыстӕм. Мах зонӕм нӕхӕдӕг нӕ Валери театралон аивадӕн цас бирӕ хорздзинад ӕрхаста, нӕ? Ӕмӕ уыцы поэтикон театр байгом уыдзӕни Къостайы уацмыстӕй. Уый дӕр ӕртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц, ӕз дӕр сын ӕххуыс кӕнын, фӕлӕ ер ахӕм хорз хъуыддаг уыдзӕни. Ер ахӕм поэтикон театр ис ӕрмӕстдӕр Дагестаны. Фӕлӕ Дагестанӕн у паддзахадон театр. Махӕн нырма ахӕм фадӕттӕ нӕма и, фӕлӕ уал ӕй райдайын хъӕуы. Хъуыддаг райдайынмӕ кӕд Куыд фӕзӕгъынц, йӕхи ӕвдисдзӕн. Йӕхи ӕвдисдзӕн иу. Иу хатт ма мӕ фӕнды зӕгъын, бахахх кӕнын ацы фестиваль Ирон фӕндыр ӕртыккаг аз уыдзӕни. Ӕмӕ у хъӕугӕ фестиваль. Ӕркӕд исчи афтӕ хъуыды кӕны, ӕмӕ кӕд искӕмӕн ӕндӕр дӕсныйад и, зӕгъӕм, спортсмен у, нӕ, кӕнӕ композитор, кӕнӕ искорты заводы кусы, ӕмӕ йӕм ирон литературӕ ницы бар дары, уӕд уый рӕдыд у. Уымӕн ӕмӕ ирон литературӕ уый у ирон ӕвзаг. Уый у ирон театры бындур, ирон музыкӕйы бындур. Афтӕ у, афтӕ мӕ уыдон адӕм куы бамбариккой, бирӕтӕ сӕ ӕмбарынц, фӕлӕ иу-иутӕ афтӕ хъуыды кӕнынц. Мӕ ирон литературӕйы мӕнӕ ӕмдзӕвгӕтӕ фыссынц сӕхицӕн, уацмыстӕ фыссынц сӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн. Афтӕ нӕу. Ирон литературӕ куы нал уа Людӕ, уӕд театр дӕр ницуал ӕвӕрдзӕни, ирон театр. Кафтӕн дӕр либретто кӕй хонынц, уымӕн йӕ бындур литературӕ у. Алцӕмӕн дӕр оперӕтӕ райсай, нӕ цыфӕнды культурӕйы цыфӕнды ахӕм куы райсай хайад, уӕд-иу алкӕмӕн дӕр йӕ бындур литературӕ у. Ӕмӕ литературӕ куы нал уа, уӕд ӕвзаг дӕр нал уыдзӕни, ӕвзаг, ирон ӕвзаг нал уыдзӕни. Ӕмӕ уӕд цыфӕнды кадджын куы уӕм, цыфӕнды стыр сгуыхтдзинӕдтӕм схӕццӕ уӕм, уӕддӕр кӕй фарныл кусдзыстӕм, кӕй кадыл ӕфтаудзыстӕм, кӕд не взаг куы нал уа, уӕд не взаг та у нӕ литературӕ. Ӕмӕ йӕм хъуамӕ иууылдӕр иумӕ афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, иумӕ архайӕм. Ацы фестиваль дӕр ӕрмӕст мӕн нӕ хъӕуы, стӕй ӕрмӕст дӕу дӕр нӕ хъӕуы, Людӕ, нӕ уый хъӕуы не ппӕт адӕмӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ махӕн ӕхсызгон у. Уӕрӕсе нын базонынц нӕ фысджыты, нӕ литературӕты. Ӕмбарын ӕй, алчидӕр йӕ бон куыд у, афтӕ архайы ӕмӕ йӕ бон куыд у, ахӕм ӕвӕрӕн хӕссы нӕ ирон ӕвзагмӕ, нӕ ирондзинадмӕ, не гъдӕуттӕм алчидӕр йӕ куыст кӕны. Фӕлӕ махӕн дӕр нӕ фестиваль тынг хъӕугӕ фестиваль у. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ цы стыр хъуыддаг кӕны, уый ма йӕхи равдисдзӕни фӕстӕдӕр. Ермын ортӕ айразмӕ Дагестаны фысджыты цӕдисы сӕрдар Марина Ахмедова афтӕ загъта: Сымахӕй уӕхӕдӕг дӕр нӕма ӕмбарут, цы стыр куыст кӕнут, уый. Стыр ивӕрӕн уодзӕй йӕ федӕмӕ мӕмӕ дӕр уотӕ кӕсуй. О, фӕлӕ дам ӕй фӕстӕдӕр бамбардзыстут, уый цы стыр хъуыддаг кӕнут ӕрмӕст Ирыстонӕн нӕ, фӕлӕ дам махӕн дӕр ахӕм дӕнцӕг дӕттут, ӕмӕ дам мах дӕр цыдӕртӕ нӕхицӕн райстам, ӕмӕ мах дӕр цӕмӕйдӕрты спайда кӕндзыстӕм, уӕ фестивалы цы федтам, уый. Ӕмӕ махӕн уый ӕхсызгон у, ахӕм фӕзминаг фестиваль нын кӕй разынди. Ӕмӕ дарддӕр дӕр архайдзыстӕм иууылдӕр иумӕ. Мах бафӕнды, Зӕлинӕ, цӕмӕй уын фулдӕр уӕ къохи бафтуй ӕма уӕ фарсмӕ уодзиан. Бузныг уын.